Lason akam abang hedi klemdet anuttin ta dei. Lalo nangchiningridunlo. So, hello family, angton anta arni sam akardom. Dei ho family, lapen abangke non abang lo pulo tangte, kopisi klem ma pulo tangte hedi family, non abangke lapu he, hem asor he. Apple angul hedi chungtungpik ho. Lasi nampi dam railak pu alo, lapen kopipi tong ne dei apple angul pu he amo abang nangpulo amat non abang he arju pondet nang dei, kopipi ason ma hedi, kechok kangtung he. Tangte, nangtum ta nanglang non dei, nangpaklang ponpo nangtum anta to. Kopi pusi la ingnek hing lo ma pulo tang nanglitum ajoine lo dei ho. Tangte, non abangke hem asor an ne arju pon nang dei. Arju nang dei, non abang e. Kopipi hana kechok kangtung e? Ha? Apple, anke grape. Grape? Anpar? Ke cherry tu. Pi ke cherry lo ma? Angul ke-er hani cherry pu bonte. Hala le ke-er po, dok reret he. Anke? Anke khejur lo. Khejur? Pickle sa banai po. Ha? Pickle banai po the. Okay, tangte te, hedi. Non abang la apple angul le nampi dam senang dei, lapen abangke konat market lo ne dam ho. Thekthedetlo seta nangpaklang ponpo he nanglitum aphan ta dei. Ta. Mo te ha market along le chetong nang dei ilitum angton ta dei ho. Okay, tangte atum jo, nangleng-etlo, non abang lo pulo tangte hedi. Lahai lo jo. Theso, theso ta do jo, theso. Theso. Lahai ke jo. Angul lahai lo, lahai ke. Dopik, noklang, jangthu. Jo. Dopik dak. En ladak pen lo pon ta, non hedi. Nampo yatpo hem dampo dei. Anpar ke ason abang longpi-etlo, la hadak pen he. Nai phaduni an ahormu abang hedi longthailo, dak abang. A few moments later. Okay, don atum jo, hem nangleng-etlo, non abang hedi. Lapu hem asor abang jo dei, nangpaklang loklo. Tu, tu. Pilo? Kethu. Oh, ba. Lahai atum nangpidun apor ta hai. So, don atum labang hedi, thuvok ho jo. Kosonsi akethu le nanglodun hai ma he, ne ta lang-un-edetlo. Nang akemesen si nangpidun ibon pi alo tini abang jo lake ene lo. Ingduk bok lo. Hala arni so-ong pon e. Mate hala akai lo pen hedi, lason ivan van ahut he. Lapu kachedai po he, lason pon e, chinine detlo. Anta jo. To paklang no, plastic along, de bi-ur no. Banana. Ase pathi jatha. Banana. Banana ta ke heno jo. Ino nilo lason angsil lo lake. Okay, grape. Grape. Angul. Ili Karbi pen e. Chinine. Chinine ha. Karbi pen e nangthanthe la. En, en don atum, ili Karbi pen hedi. Laphan koson ma pu dei. Nangthantha la aber comment box along nangpitha. Tangte jo, lang-un pu nang non abang e. Abang e theso, Karbi pen e theso pu. Karbi pen ta he. Son bo. Lason bo. Nima ta thidap o ma, nangthan dam-edetlo. Lalo. Sar atum ke orange pusi nangthan. School hem e. English pen he. Oh, thekthu lo he ne. Labang e. Karbi pen e chinine, English pen si bang apple. Karbi pen e athe pulo lake. Oke, labang ke. Bang, English pen pupu e cherry pupu. Cherry? Oh. Cherry? Na, sala? Cherry? Okay, don atum te, non alomso phi pen ako nangpaklang thupo dei, alomso dochet lang ho. Non si nangleng lang ho, ti di lak ti lo. Badok, non dolo ka. Dok pen la. Ake aro bostu apot abang lo pulo tangte hedi. Ekdom abisi dok thu jalo lake sini hane a Fevicol lo noklang ta phone de. Dok te. Okay, don dam jo. Kecho lo non abang ke. Pu abang. Orpi. Puja hai. Chokhok pik lo lake. Jok lo ke. Bread lake ada paklang. Oh, ne sinai vanpi ta ako ne han sinang ther sulang. A few moments later. So, hello family. Angton hanta, adap keme kardom hode ha. Lapen abang family jo, hi bye chenglo. Oh, non abang lo pulo tangte hedi hi bye chengpo pu alo amatsi, tractor abang dam un-edet. Netum adim abang hedi. Lapen ok ri atum ta jo arleng dopik an jo. Arleng dopik jo. Hala puan ta dopik lang jo osomar atum he, ok ri atum he dopik an. En, nangpaklang pon bom po de, nanglitum aphanta. Dak non abang hedi jam thiplo, adho an binang mati hedi. Bap ta khai piklo jo. Bap ta khai soli lo. Amatsi, lahai apotlo bon jam thip, a tractor hedi, dam un-edet non abang e. Lapen cinematic ta nangpaklang po de, to, te. Nanglang bom de, nanglitum ta, to, nangpaklang pon bom po. Arni keso onglo jo, mane, ati bene sanglo. Non abang hedi, ekdom arni sopik an. Ok ri abang do-o jo guys jo. Ok ri abang dopik an. Ok ri abang hedi dopik, koya lo mane hedi ok dopik an mati. Amatsi kiri abang hedi dopik, ase abang arjulong ne arjulongle ne de, chinine detlo seta ase pathe pathepik anlo. Arleng ke-ong soli. A few moments later. So, okay, don atum jo. Non si hedi hidi pen nai leng la. Lapu, nepei atum hem dam bomlo. En don atum, asapso avelo kebai dunlong hedi. Chiri hini ra adha avelo kebai dunlong lapen abangke, hala an abang hedi. Dampi un-edetlo, a tractor he. Dam un-edet hala an abangke, amatsi asapso avelo bai dunlong. Tangte mo nangpaklang pon bompo lapusi nangtum aphanta de. A few moments later. So, okay, don atum jo, hem asor an hedi, aphu sodet mati. Aphu sodet mane hedi, apok sodet mati. Amatsi kelang dunlo jo. Apa mo hese, amei yang la. Lapen abangke, isi alam ili kipudun kangtung ma hedi. Lapu henlo, adhok atum hedi, pini arloso van sita hedi, arloso vanpo, anpar ke la phas ako hedi inghon unji arloso aphan he. Pare mo la asomar inut lo pulo tangte lapen anpar avelo. Mane kachelang selet loklo. And lasi mane lason akam abang em detri anuttin hedi. Mane nangchiningri dunlo dei, lason akam abang hedi klem detri, arnam aning oi lagi. So don atum te son arleng atum aphan hedi thekdun long-olo. Mane phas ako arloso mi van ako abang hedi, akimi lang pulote he, arloso van he. Laso ahut abang inghon unji. Anpar ke asomar inut lo pulo tangte hedi avelo. Chinghon helo anpar. Yo, son lo.